Theklonglo ma? Laso na la alangli akengphu ke avelo jo. Lapen ladak operation batai pho operation lo, ladak kengtham angsisi, ladak kengtham angsisi, ladak ke kebangdunlo jo. Dei, phere meme, ingjinso meme, dei. Sitame lalo, non abangke alang major accident dei, major accident, sitame accident det pen alangli ko-an aningkan alangli bed rest, hospitalize kedo pen, puthot alangli laso bepar beha pen rong chukangtip alangsi kechengsilo, lapen labangso kangtip pen alang ale chepalonglo na. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat don. Non neli inut akai alamo chukangtip, penang an ilitum Karbi ariso ejang atum sitame chukangtip pen bepar beha ahin punon dei, business ahin punon dei, chukangtip ta ilitum akhei penang an kabirti penang an labangso kulat kangpu pen ale chepalong lapuson ilitum thekponlonglo. Ilitum ladak chukangtip asong sitame senglo Karbi Anglong ke. Athema ilitum kona aso mona aso atum ke dak bepar beha nangkachoklem aphan Karbi Anglong kevang pulote alanglitum ke la chana dukan pen chukangtip adukan pen alanglitum labangso ale pen alanglitum penang an lakh lakh atangka ha Bihar tang UP sitame cheponlo. Te ilitum Karbi ariso atum ta chukangtip pen penang an ale chethekponlonglo. Athema labangso bepar ke capital ke nang-o lapuson kali. Adukan le dolo pulote kisi isi hini kethom nam nangpo. Anke hator bida mate hator kam puson dei. Lasi pini isi prekjak mate inut ariso akai alamo neli chingkipon ingtung, chethanpon ingtung. Alangli amen ke pu ingthan nangli. Pu cameraman, pu adung an vanlo cameraman. Nangli keng nangchepaklang. Jo akeng langtha. Pu an vangtha. Adung an vang. Jo moi. Theklonglo ma? Theklonglo ma? Laso na la alangli akengphu ke avelo jo. Lapen ladak operation batai pho operation lo, ladak kengtham angsisi, ladak kengtham angsisi, ladak ke kebangdunlo jo. Dei, phere meme, ingjinso meme, dei. Sitame lalo, non abangke alang major accident dei, major accident, sitame accident det pen alangli ko-an aningkan alangli bed rest, hospitalize kedo pen, puthot alangli laso bepar beha pen rong chukangtip alangsi kechengsilo, lapen labangso kangtip pen alang ale chepalonglo. Nangli men koson ne? Aphrangsi la kelangver rat atum aphan Karbi Anglong Live ahin abitung atum aphan ning kangsam pen kardom pajir-iklo. Si neli men ke Amarsing Tokbi. Neli po men ke Romesh Tokbi. Neli po ke dak Rongkangbura amat lo. Neli pei amen abang ke Mirina Kramsapi. Neli 2023 March 18 arnong ave 6:30 malom, han ok dor dei panamdam toi lo. Keso namdam ahut ke phi pen gari nangpatong hit. Amat neli bang chechinine. Puthot adap alom si chechini lapuson neli ne keng ta hengnolo pu ke mehang ingho ta kekang so kali, an chon-e cheklo jon ni dolo. Ke latrine pen ni ta bon chek la. Ke halaso ke thangta chinine dolo. Chinot si nangburlo. Lapuson jalo. Ke mina ke lapu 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 pi live pisi klempo ne keng ta heno. Ke ne rili puta sap-o dokok lo lata cheraplo. Ching nangsek dak mar accident ahut. Amat pu matha matha. Paklang tha, ari paklang tha. Yo. Ari ta chikip no lo, lapu chinglok pet lo, ari ta chinglok lap lo. Ari akeng ta panghap lap son di. Okay. Matha phi kam si klem unpo, phi chematha lo. Laso business e ne unji. Ba charlide thekji ma pu. Phasi katherak ta do, methang kathekthe pinak mate. Komane atum ke kaingtip thekthe bo pulo mat pujo pujo pen. YouTube along ta lapuson kangtip pen e a-design mukha pu charli ponbom lang ponbom. Lomso lapu 10-15 minute. Kosonsi kisuman ke design kachingtip ta do, non along risomar. Prai ke risomar atum aphan kangtip bai duk do. Anpar ke la sarbura atum tho pini sarmar, latum aphan abang ke asal kangti ta joichet. Ke kisuman atum ke la nolom chihung chihung adian nangtip tu upa. Ake YouTube anasi matharonglo. Ke kisuman a-training kethan pon ta do he. Ke hadak son live lapu paklang pon pon padhe ke lahai langdunpo. Ene penang ani thekthe angdetlo bo. Chetherak ta do ahut pen ke ina ta thekthepo. Ke monit atum ke chu chingtip ta, mane atum ke standard methang an, ke chepalang mesen aphan ta, monit ke chu ben ta isi penang mati. Ke kecheng ko ke lo pulo aphi bang akhei atum ta, bang pe ko dak arong, itum la rong isi monit nangchinghon pen vanglo, amonit ta sap sap non abang ke ningkan isi nien velang lo puson keklem. Non abang pijo pijo pe monit nangbon thu parok atum ta vangpo. Ke ladak la battalion police atum ta he. Dak si nangchingtip te. Hongthor la manager ta ladak lo nangchingtip vangpo. Ke nephan nangpupo dukan abang nangchepalang, sa-ut chebonai tha. Ke sekai si avepin pen. Ga punu hala dari semar punu aphan pulo. Ne lason lason akam si klem nangcherapdun tha po. Alang machine ekta vet pen, ne life along laso akam chukangtip akam abang lapu klemlo aphi ala so machine ta. Keme-o kali machine he. Re pinang pinung ahut pen de, machine che start det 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 det. Mat emethang ta pu sekai si hini lapu inut along phokep vet mati ke. Ke lapu chubi chubipo. Ke la online alongsi lapu chorder bom, chorder bom non abang kethom ne dolo bisi. Choi peri ingke la hempu ta inutvet nang dolo po chehang ta nang kethe apor ke chehang ver ta chetherak do. Ipu pa anda chijinso do. Ko mina ta pirthe kevang ke ipu pa an chokha longver ve mati. Mo arnisi ke so pirthe pen ili ta lo ipu ta dam nangji pupo, mina light ke mina si chepaklang nangji pusi. Ko kita lala lapusi matha pon ponlo. Athe nolom ke adin kai poisa mati. Anke chematha pon lapusi chebor-i ponlo si. Hormu ta lapu chenam bom bom na bang khai do nangpupu dukan abang nang sao. Nangphan thang nangpu thai ve kangtip pini ke nang okay lo. Nang la dukan abang si pupo. Chetherak duk tik lo ke nangpu ba ya. Ke avedet ke ingke ko pulo. Lalo, lalo. Ahok lo di, pini nelitum Karbi Anglong Live pen inut inspiration inspire en ponmelo alangli di, inspiration mokha en ponmelo isi example lo. Alangli accident la-an major accident pen akeng phu anta ave vang operation lok si batai pho, anke kethilot pensi nangbur, lapen alangli akeng ari hong haplap aphi sitame alang akai pilo klempo pu chemathasi alang mena jongjong YouTube along lang pensi chukangtip akulat alangli ingpulo, la-an abangke Assam Battalion atum ta daksi nangchingtiplo, rong isi arat atum Adivasi arat pen chenglok penang an konat mona aso atum sitame daksi chu nangchingtiplo, lasi alangli akulat ansose angsong kapangtui donang ansose di isi concrete hem ason ansose kekimji aphan arnam ahirjume padolo. Choro paulo nangliphan, kosonlo ke nangli men ke? Men Jiten Phangcho. Daksi chu nangchingtip ver ma? Ne non first lang. First lang ma? Kosonlo ning tip mesen ma? Mesen. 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 Non ke daksi vangverpo? Dak vangverpo, non ke. Choro. Mati ya. Chini tangdetlo. Nangli rong ke? Ne rong Selimkho. Oh, hadak pensi kevang le? Dak kam keklem si ka. Oh, masi dak kam keklem masi. Chu chingtip le? Chu chingtip le, chu chingtip le.